Pakulot neng resort. Bakit kikiyaka? Maluwat ng lungkot mo, nanong sangkana. Bakit ngini mengari ka kingalipan? Matamlekat yang kanwan mo, dingdong mo ya. Nanutaying pigmulana. Piglanat during sampagang sibut dading kekang sanga. Lipasan day ngimalan mong ginto. Lekorang tangal mo. Oy ang bunga kakit mo susugatan ding puso mo. Kakikiyak balayan ko. Nung ketamang panawin mo meragul ka, lalungin iking kekapan lalawe ko. Ing tepatandang saliwayang pilit patangis keka, ding malagumong talakayan tinang papurenta ka, ding lalaki aliwala. Harapan o tahimika. Ing Phoenix nung matwanaya. Subli ang anak kingabog na. Iniya mayap na ing lungkot. Mayap na ing kekang sigok. Kapatad ko't kakong irog, meko keni magpatulog, king balentang makalunos. Ing ilugod king pakulo dene yanak, ating lugod king tapat, ate king asbo.